Where are you? Like, I don't know this place. I'm scared now. Like, I'm going scared right now. Lapha ngakule upstairs ngizothi gqike kona ngoku. Hey, no, sama sama. Uma. May. Bahan sa so kung sa kasmet. Dahil wala mo na baitin. Sir, kailangan pa na baitin. Sag vai. Ima. Kau tas tu ba? Tas ba rin tuana. Ya ko kanina. Yela. Ya. Kenu pila ko wen. Yo ay, chan, diyan gena so galog ningen. Do. Really, nigga? Yazibuza nam kanti senzeni na Otin, don go. Don Askista yamo, askista. Asinenzekileyo ne. Bro, amela askisa uqhuluza kanje kwakho ne. It's just that ne. Bendifuna udibana nalo mntana yabo. Cha ke ngoku ndadibana nezimeke eziyi-2 and then oh fuck shit. Ndadibana nezikakazi eziyi-2 like yo ndiyazoyika nozoyika groot man like ndiyazoyika and zimtaka noma mdaka ezimeke like sifuna unirobha ndaqoma okay man zintoni ndabona nje i-house number yakho ndaqoma okay yazintoni mandithi number 18 kusekhaya ndazulisa dabra askista engathi mina uqonuza kanje ifi sisiganeke noma zeziphi ezontwana man utheni ngancandelanga le ntwana semasebabsini apha ithi hey iphansi rojas ezinye intwana ezimbi ezimntakubushila masane ezinye intwana ezimbi uthi wathi ezimbi ichiba zimbi ithi zimbi zimdaka ngamapharapara yonke lo utheni yancandela nje le ntwana le ifi apha. I don't remember that. I'm sorry. I can explain. I can explain. Bafana. Okay, molweni mabukeli. Thank you for watching our videos. Please don't forget to like, Comment, subscribe. for more videos. Sancela. Sale.